Pertama-tama aku goreng terlebih dahulu cumi-cuminya, dan ini cumi-cuminya udah aku potongin kecil-kecil ya guys. Kemudian aku tumis nih bumbu halusnya hingga harum, dan setelah harum kita masukin cumi-cumi tadi yang sudah kita goreng. Dan ini ceritanya aku mau masak sambal cumi pedas manis. Nah, biar tambah nikmat kita tambahin pete. Kalian suka juga nggak guys pete? Aku sih suka banget ya, pecinta pete, hehe. Nah, ini nih hasilnya penampakannya. Dan ini dimakan sama nasi anget-anget enak banget, siap disantap.